E nga iwi o te motu, kei aku nui, kei aku rahi, tēnā koutou katoa, nau mai ki te karere i tēnei rā, anei e whakapāho motuhake nei ki a koutou i te rohe o Heretaunga. E mārama pū ana tātou ko te wiki ia tēnei o te reo Māori. 50 tau hoki tēnei wiki e whakanuia ana e tātou i roto o Aotearoa nei. Tīmata ake ana i te pētihana mō te reo Māori i whakatakotoria ki mua i te aroaro o te Whare Pāremata i te tau 1972, toru tau i muri iho ka tū ko te wiki o te reo Māori. Kua tae mai a Te Karere ki roto o Heretaunga, otirā ki roto i tēnei o ngā whare rangatira e whakarangatira nei i a mātou, i te mea koinei te whare o te toihau o te reo Māori, o te manu taupua o te reo Māori i roto i ēnei tau 50 nei. Ka huri atu ki te mihi ki a koe e te Pāpā Tā Tīmoti Kāretu, tēnā koe. Tēnā hoki koe. I rongo koe, 50 tau, te wiki o te reo Māori ināianei. Ki ō whakaaro, pēhea nei te nui o te whanaketanga, te nui o te tipuranga o te ora o te reo i roto i ēnei tau 50 nei? Me mihi tāua ki te nui o te rangatahi e kōrero Māori ana. Ka haere au ki ngā hui o roto i ngā wā nei, ka whakarongo ki te reo e rere ana mai, mai i a rātou, ki ō rātou mātua, ki a rātou anō, me te whakamīharo atu i te pai, i te Māori o te wairua o te kōrero. He tohu pea tērā e pai nō ngā kaiwhakaako, he aha kē rānei. Ahau nei e whakahē ana i ngā kaiwhakaako i ēnei te roa, engari arā ngā hua kei te puta. Kei te kitea, kei te, kei te whanake, āe, kei te whanake, ahakoa pēhea te kōrero, kei te whanake. Ā, Kei te rangatahi te ora o te reo. Me, me āhua waiho te hunga pakeke o tōkina reanga, o ērā reanga, ki rahaki, me aro ki te rangatahi. Kei reira hoki te reo e kōrerotia ana, kei reira, kei reira te reo e kaha ana te ora. Nō reira, āe, e whanake ana. Me whakahīhī tāua i tērā. E tika ana kia, kia whakahīhī tāu i tēnā, engari e kōrero ana koe mō te rangatahi. Me te mahara ake ki te hunga i kōkiri i te petihana mō te reo Māori. I reira pea te te tīmatanga o te hihiritanga, o te whakarauoratanga o tō tātou reo. Ki ō whakaaro, kei te mārama te hunga rangatahi o te wā nei, e kōrero ana i te reo, e tupu ake ana i te mātatorutanga o te reo, ki te mahi nui a tērā hunga i te wā o te petihana? He, he, he reanga kuare tēnei. Kāre i te mōhio ki ngā ako, ehara i a rātou te hē, Mena tāu ka āta whakaaro, kare rātou i te paku mōhio ki tō rātou waimarie, me ngā werawera i heke i ō rātou mātua, i ō rātou tīpuna, kia koro Māori ai ko rātou. Ā, ka roa au ki tēnei reanga nā, nā tērā āhua, he nui anō ngā āhuatanga i tua atu i tērā, engari ko te kore i mōhio ki te mihi, ki te whiwhi kei a rātou i tēnei wā. Nā reira, e whakapae rawa atu ana au kāre i te mōhio, māna ko ngā kaiwhakaako kei te whakamaumahara atu. Kei reira hoki tētahi raru, ki te kore ērā e kōrero, me pēhea hoki te rangatahi e mōhio ai? Me pēhea hoki rātou e mōhio ai ki te whakapapa, nē, o te whakarauoratanga o te reo Māori. Ka mutu, ko, ko ētahi o ngā kaupapa whakarauora i te reo, i whānau mai pea i te pētihana reo Māori nei, ko te kōhanga reo tētahi. Ki ō whakaaro, Kua whanake te kōhanga reo, mai rā anō i tōna orokohanga taka rawa mai ki tēnei wā, kua whanake, kua mārari, kua aha rānei te kōhanga reo ki ō whakaaro? He pātai pai tērā. Me taku tino kore e mōhio ki te whakautu tika. Engari ka nui ngā rerenga whakatoi kei te puta. Ki te piringi koro Pākehā koe, ki te piringi koe ki tō tamaiti kia koro Pākehā, tukuna ki te kōhanga reo. Ko tērā koro kei te puta. Ki te kura kaupapa rānei, tētahi o wērā. Ā, He wā tōna i tino kaha te kōhanga reo. I ngā tau tuatahi tonu, nā wai rā, nā wai rā ka haere te wā ka āhua pau pea te hau, ka pau te kaha o te hunga whāngai i te reo, ka mutu ka ngaro te reanga nā rātou i tīmata, te reanga pakeke, tēnei reanga i au nei, pakeke ake i a au, nā rātou nei te waka i whakatere, ka ngaro tērā hunga, ko wai hei whaka ki ngā whāruarua, nē. Nā reira, ko te, ko te kōhanga i tēnei wā, ko taku wawata kei te pai tonu, kāre au te tino mōhio, engari ko taku kite i a rātou i te Koroneihana, haramai ka waiata ērā momo mea, kei te pai tērā, engari kāre tāu te mōhio, kei te koro Māori rānei, kei te aha rānei. Ā, engari me whakapono pea tāua, āe, Kei te kōrero Māori rātou. Ko te wawata tērā. Engari kei te kī ake nei au, ahakoa te whakatoi, haere tukuna ō mokopuna ki te kōhanga reo, ki reira ako ai i te reo Pākehā. He, he pono pea tētahi āhuatanga o tērā kōrero, ka hoki e puta noa iho tērā momo kōrero. Engari me, me inoi pea tāua, āe, kei te ora. Mm. Koirā te tūmanako nē, koirā te tūmanako kei te tino ora rawa atu te kōhanga reo i te mea, koirā te kōhanga o te reo. Takea mai ai i te pētihana mō te reo Māori, waihoki Te Taura Whiri i te Reo Māori, te Ture Reo Māori, ko koe te toihau tuatahi o Te Taura Whiri i te Reo Māori, ki ō whakaaro kua whai hua te whakatūtanga mai o Te Taura Whiri, kei te whai hua rānei, kei te whai hua tonu rānei Te Taura Whiri i ēnei rā nei? I te wā i a mātou he rerekē anō hoki te, te pīrangi o te ao kōrero Māori. I te wā i a mātou ko te tino hia ki ngā kupu kāre i te reo i taua wā rā. Nā reira ko tā mātou mahi tuatahi he tito kupu. E, e toru tau neke atu mātou e pērā ana ki te kimi kupu, ka waea mai te kura he aha te kupu mō te mea, mō te mea, kāre i kitea, ā, ka hoatu he kupu. Ko wētahi kei te ora tonu, ko wētahi kua mate, kua tū mai he kupu hou, he pai tērā. Ka haere te wā ka kite he kupu pai ake, ka haere te wā ka kite he kupu pai ake. Ā, nā ngā mahi a Hēni rā ko Te Haumihiata, i tā rāua pukapuka, ka kitea ētahi kupu, mō ētahi āhuatanga motuhake, kāre i te, kāre i te reo i taua wā rā. Ka huri ki tā kōrua pukapuka hoki mō ngā āhuatanga Tunu kai nei ērā āhuatanga katoa. Katoa wērā kupu he āwhina. Ā, nā reira e whānui ake nei te, te rere o te reo e whānui ake nei. Engari anō, arā atu anō ōna whānuitanga kia taea e tāua. Ā, engari i tēnei wā, me mihi katoa ngā pukapuka kua puta mai i a koe, i a wai, i a wai, i a wai, hei āwhina i te kaupapa o te reo. Kei ngā kaiwhakaako kē hoki te āhuatanga o te whakamahi. Ahakoa he aha te pukapuka, mēnā he kaiwhakaako mōhio koe, māu e whakahāngai ngā kōrero o roto i te pukapuka ki te āheitanga o ngā tamariki. Ā, ko tāku e mataku nei, koirā pea tētahi raru, ko te taha ki te whakaako i te reo. He ara ake te whakaakona i roto i ngā kura. Engari e kī ake nei au, ko ngā kura puta mai, ko ngā tamariki puta mai i ngā kura kaupapa, Hei te pai te rere o te reo. Ka mutu ko ngā mātua o te reanga tuatahi me kī, kei te whāngai te reo ki ā rātou tamariki. Me te kaha o te kī atu me pēnei, me pērā, me pērā. Ka tae pea ki te reanga mokopuna tuarua, tuatoru, kei reira pea au ka māharahara. Engari i tēnei wā, kei te pai te haere o te reo. I kī au i te tīmatanga o tēnei kōrero a tāua, ko koe te toihau o te reo i roto i ēnei tau nei, te manu ariki whakatakapōkai o te reo, te manu taupua, ēnā kōrero katoa e tika ana kia utaina atu ki runga i a koe, i ō mahi nui mō te reo i roto i ngā tau nei. He kaupapa rānei, he maha hoki ngā kaupapa kua whakatūria e koe hei whakaako i te reo, hei wānanga i te reo, hei whakarauora i te reo. He kaupapa rānei e whakaaro ana koe iāianei i a koe ka titiro whakamuri ana ki ngā tau kua takoto, he kaupapa rānei e whakaaro ana koe, ka mahue taku whakatū i tērā kaupapa, ka mahue rānei taku whakarere i tērā kaupapa i te mea he kaupapa huakore tērā kaupapa nāku i whakatū i roto i ngā tau nei. Ka titiro whakamuri koe, he āhuatanga rānei ka panonitia e koe kia, kia puta, kia kaha ake ai te puta o ngā hua i ngā kaupapa i whakatūria e koe? I au te Whare Wānanga o Waikato, he mahi wā mātou i mahi, ka whakarau i ēnei tau nei ki muri nei, i tino whai hua rawa atu te huri ki ngā marae, ki kite ai ngā tamariki Pākehā o tērā wā e pēhea ana ngā marae, nē. Ka korohia ngā tikanga ngā i te whare wānanga, ka haere ki te titiro, kei te pērā te ū i runga i ngā marae. Ko te āhuatanga kei te ngaro i roto i tēnei wā, kei te whakaakona ko te reo, kei te kaha warea tātou ki te reo, kei te mahue ngā tikanga. Ka kite au i roto i ngā huinga Māori nei o ēnei wā, he nui ngā āhuatanga i whakaakona mai ai ki a mātou kia kaua, kia kaua, kia kaua, engari kei te tukuna i ēnei wā. Nā reira, he tohu pea tērā ka haere te wā ka panoni ngā tikanga. Ana, kei te, kei te, kei tēnā reanga, kei tēnā reanga tōna mana ki te pērā, i runga anō i tōna papa. Nō reira, ahakoa au i pakeke mai i te reanga, kī mai ngā kaumātua me peke, kua peke. Me kāre paku pātai, kāre aha, kāre aha. Me tō mātou waimaria i tērā āhuatanga ki a au nei, nā te mea ko tō rātou tino hiahia, kia tika, kia tika, kia tika. Kāre he wāhi i hē ai. Anei mātou e whakaatu nei ki a koutou me aha, hoi nō tā koutou he whai mai. Engari ko koutou ka kotiti ka aha, ka aha, ka aha. Na ko tērā reanga kua ngaro. Ināianei kei te mahi a Hēmi i tāna, a Pita i tāna, a wai ake i tāna, me te aha kua kore nei i mōhio ki a, kua kore nei koe i mōhio ki ētahi marae he ara te kawa, me tatari rawa kia kī mai tētahi tangata, anei, a konei ka pēnei, ka pēnei, ka pēnei. Kāre i kī mai he aha ai. Koira te mea e, e ngaro nei, I te wā i a mātou i āta whakamāramahia ērā mea katoa. Ka tū koe te wahine karanga ki kō, nā te mea, nē? Ko te pae kei tua atu nā te mea, ērā mea katoa i whakamāramahia mai. Nā reira, ko te taha tikanga tāku e aroha nei i te wā nei, engari ākene he aroha huakore kē pea. Nā te mea ka panoni i roto i te wā. Kua mate au ki te whakaae, āe, ka pērā. He roa au e tohe ana, e tohe ana, engari kua kite au, ā, kua pēhea taku tohe. Kei te haramai tōna wā me āna whaka, ōna whakaaro, āna panonitanga, ka rerekē i roto i te wā. Kua rerekē te whakatupuranga o te wā nei, Tīmoti, mātou I whakarongo nui mātou ki a koe. Mēnā i kī koe me pēnei, ana, ka whakaae atu mātou kāre he tohe. Ināianei kei te tohe ki a koe, hū, kua rerekē te whakatupuranga o te wā nei. Kua kōrero tāua mō te ara o te reo i roto i ngā tau 50 nei. Hei muri ake i ngā whakatairanga, me kōrero tāua mō te anamata, te āpōpō o te reo. Nō reira e te iwi, kia mau tonu mai rā koutou, ka haere tonu tēnei wānanga i te taha o Tā Tīmoti Kāretu hei muri ake i tēnei whakatāpoto.